He āwhina i nā Māori e haere tūwaewae atu ana ki Rānanga noho mai ai mō ētahi tau. Koirā te kaupapa o te hui i tū ki Rānana i nā rā tata nei. Me te aha, he mea pōhiri mātau o te karere e Ngāti Rānana ki te whare tapere o Niu Tīreni i Rānana, kia rongo ai mātau i ngā kōrero a taua hui. Ko te reo me ōna tikanga katoa te kaupapa nui kua roa e poipoihia ana e Ngāti Rānana ki Ingarangi mō te tini o ngā tau ki muri. He iwi tauwhiro i ngā Māori me ngā iwi kē e haere tawhiti atu ana ki ngā whenua o Ingarangi me Iuropa. Tūturu e kore he kaupapa nui atu i tērā o te whakaruruhau me te manaakitanga. Nō reira e te karere, haramai, haramai, haramai. Ko te pai o te haramai ki Rānana, ko te, ko te whātoro atu i te ringa ki ngā taonga o konei. Ehara i te mea ka noho tūturu mai ki konei, e kāo, he whakakī anō i te kete ki ngā āhuatanga hou. It doesn't matter who you are or where you're from, um, you know, Ngāti Rānana is about sharing Māoritanga with everybody. And for me, that's been really special. The moment I got here, as soon as you felt that uh, whakawhanaungatanga, manaakitanga, uh, everything seemed to make sense and I was much more comfortable in London after that. I tēnei tau e whakanuia ana te huritau 50 tau mai te wā i tīmatahia ai a Ngāti Rānana. Ahakoa kua roa atu kē te wā e takahia mai ana ngā huarahi ki ēnei whenua e te Māori. I konei a Ngāti Rānana mō te 50 tau i runga anō i te aroha ki te tangata me ngā tikanga kua whāngaihia tātou, ā, ko aua tikanga o te aroha me te manaaki kei te ora tonu i konei. I tua atu i Rānana nei, toka haere anō ai te kapa o Ngāti Rānana ki ērā atu o ngā whenua huhua o Iuropa, he whakaako he tū whakahirahira ki runga i ngā ātamira o aua whenua. Ko Hinerangi Goodman i Rānana mō Te Karere.